Fourth paragraph, Testament of a Worker. In a compact city like Mysore, where everyone can meet everyone else at will, movements became known to the whole town, and someone or other would remark, "Oh, you were at the store this morning," or "I saw you going down the market route." So, compact means closely packed together, or small city like Mysore, where everyone can meet everyone else at will. মানে সকলোৱে ইজনে ইজনক সহজে লগ পাব পাৰে. Where everyone can meet everyone else at will, at the desire, at a time whenever they want to meet someone else. Movement becomes known to the whole town. So wherever you go, others will obviously observe. You cannot hide others. And someone or other would remark, or ketia kunubai dekha pabo, when someone observe you, then other obviously make remarks, comment. Oh, you were at the store this morning. You were at the market at the morning. Ratipa tumi bozarole goisila. Or I saw you going down the market road. Moi marketor joa dekhisu down the market road. No harm. Okay, that is no harm. No harm, normally speaking, in such observations or enquiry. Okay, that is no harm. এইটো কোনো ডাঙৰ কথা নহয়, কোনো হাৰ্ম নহয়. কোনোবা মানুহে যদি তেনেকুৱা ধৰণৰ এনকুইৰি কৰে বা তেনেকুৱা ধৰণৰ যদি কোনোবা মানুহে কাৰোবাক অবজাৰ্ভ কৰে বা তেনেকুৱা ধৰণৰ যদি কোনো মানুহে কমেণ্ট দিয়ে যে তাত দেখিছিলোঁ, ইয়াতে দেখিছিলোঁ, এইটো কোনো ধৰণৰ হাৰ্ম বুলি ৰাইটাৰে কোৱা নাই. নো হাৰ্ম. Normally speaking, in such observations or enquiry, if anyone make that kind of the observations or enquiry, there is no problem. But in my case, it leads to complication. But in my case, it leads to the complication, problems. কিন্তু মোৰ ক্ষেত্ৰত ইয়ে এটা কমপ্লিকেশ্যন ক্ৰিয়েট কৰি, কিন্তু এটা এবনৰ্মেল কথা নহয় কোনোবাই তেনেকৈ সোধাটো, কিন্তু মোৰ ক্ষেত্ৰত কিন্তু এইটো এটা it becomes a matter of complications. Embarrassment. Since I generally avoid all public engagement, and due to that, I avoid all public engagements and invitations, and I reject all the invitations, all the public engagements, with the excuse that I will be away at Bangalore. With the excuse that, and due to that, I am away at Bangalore, 100 miles away, Madras, 300 miles away, or Delhi, 1,000 miles away. I come here, I settle down in a different city due to this kind of the problem. Depending upon the persistence of man asking me, persistent means constant pressures, constant question, consistent questions of the people. Due to that, he make a distance so that he can hide himself. As I told you, he valued privacy and anonymity. He never liked to expose, and that was his problem. Very different person. Apart from all these, I was in constant dread. Now he moved some other direction. তেওঁ কৈছে যে এইবিলাক কথা কৈছে যে মই পাব্লিক এংগেজমেণ্ট বা ইনভাইটেশ্যনৰ পৰা নিজকে দূৰত ৰাখিছিলোঁ, আৰু তাৰ লগে লগে তেওঁ এটা কথা আৰু ইয়াতে উল্লেখ কৰিছে যে I was in constant dread, lest means that my driver should feel inspired to test my car's special virtue of being able to attain full speed in 2 minutes. I think it's a very simple line. I think the student will get it. No doubt about that. Already line to এইটো কৈছে, I was in constant dread, I was in constant fear, মোৰ সদায় ভয় লাগি আছিলে, that my driver should feel inspired to test my car's special virtue, that my driver should feel inspired to test my car. Special virtue, special quality of the car, how the car move, what is the pickup of the car, কিমান জোৰেৰে গাড়ীখন চলাব পাৰি, কেনেকুৱা গাড়ীখন ইমান জোৰেৰে চলালে কিমানলৈকে স্পীড যায় ধৰি লোৱা, কাৰণ as you come to know the habit of his driver,
So that was his habit of his job. And due to that particular habit, the writer was always in the fear. He has a lot of tensions. Then my driver should feel inspired to test my car special virtue of being able to get in full speed in 2 minutes. And he may inspire that I can, it's an imported car, so that he may try to attain the full speed in 2 minutes. So to bhabibo pare ekhon gari to imported gari hoy te moi to 2 minute ekdom full speed ot gari kon cholabo parim. Tenekwa dhৰণৰ তেওঁ ইনস্পায়াৰ হ'ব পাৰে বা তেনেকুৱা ধৰণৰ তেওঁ গাড়ীও চলাব পাৰে কাৰণ তেওঁ তেনেকুৱা ধৰণৰ মানুহে ড্ৰাইভাৰজনৰ কথা কৈছে at a workshop মানে where things are made, cars are repaired, workshop, at a workshop, car workshop. I could not help noticing the batter mean damage, hit or strike violently. जिबला गाड़ी खूब जोरे खुंडाई भांगी जाए. I could not help noticing. Obviously whenever you in the workshop, you cannot be blind. আমি তো চকু মুদি নাথাকো. মই কোনোবাই তেনেকুৱা ধৰণৰ গাড়ী চাব মন নকৰিলেও চাবই লাগিব. চকুৰ এটা মুদি কোনো না যায়. গতিকে I could not help. I compelled to see the damaged car remain there. তাৰে যিবিলাক গাড়ী পৰি আছে যিবিলাক খুব বেয়া অৱস্থাত আছে better remains of many cars which had tried this facility on our roads. Those cars that remained there আৰু সেই গাড়ীবিলাকৰ তেনেকুৱা অৱস্থা কিয় এনেকুৱা হৈছিল which tried this facility on our road. What type of the facility? Racing. কোনে আগত যাব পাৰে কোনে ফুল স্পীড দিব পাৰে কোনে কিমান জোৰেৰে গাড়ী চলাব পাৰে এইবিলাক যে কৰিছিলে তাৰ অৱস্থাটো হেকত এনেকুৱা হৈছিল অৰ্থাৎ এই গাড়ীবিলাক যিবিলাক ড্যামেজ কাৰ তাত পৰি আছিল সেই গোটেইবিলাকে কি কৰিছিলে আমাৰ হাইৱে যিটো ফেচিলিটি বুলি কৈছে অৰ্থাৎ তেওঁ এইটো ব্যংগ কৰিছিলে ৰিডিকিউল যে এই ফেচিলিটিটো হয়তো উপভোগ কৰিব চাইছিলে যে কোনে কিমান স্পীডত আমাৰ এই ধুনীয়া হাইৱেৰে গাড়ী চলাই যাব পাৰে আগত যাব পাৰে সোনকালে 5 মিনিট বা 10 মিনিটতে বহুত ডিস্টেন্স কভাৰ কৰিব পাৰে তেনেকুৱা ধৰণৰ মানুহবিলাক বা গাড়ীবিলাকৰ কথা কৈছে আৰু হেকত হিয়তৰ অৱস্থা এনেকৈ হৈছে our mechanic blithely explained দুসানটো হয় blithely explained in a very joyous in a very satisfied way in a very happy way তেওঁ মানে আমাৰ যিজন মেকানিক আছিল এই গাড়ীখন লৈ গৈছিল ৰাইটাৰে তেতিয়া মেকানিক জনে খুব ধুনীয়াকৈ এক্সপ্লেইন কৰিছিল in a very joyous mood he was in a very joyous mood no problem we can always bring them back to shape অর্থাৎ আপুনি যিবিলাক গাড়ী দেখিছে যিবিলাক গাড়ীৰ কোনো শেপে নাই একেবাৰে হেক অৱস্থাত আছে চাবই নোৱাৰি এটো একো ডাঙৰ কথা নহয় আমি এইবিলাক আগৰ নিচিনা বনাই দিম এইবিলাক কিনো কথা এইবিলাক সৰু বস্তু we can always bring them back shape part of our job হেইটোটো আমাৰ কাম অৰ্থাৎ গাড়ী বেয়া হ'ব এক্সিডেন্ট হ'ব গাড়ী আমালৈকে আহিব আমি সেইবিলাক আগৰ নিচিনা বনাই দিম that is our job part of our job nothing is impossible yes nothing is impossible nothing is impossible don't worry insurance will take care of our bills whatever the bills we made insurance will take care of our bills insurance এইবিলাক চাব insurance আছে গাড়ীৰ একো কথা নাই গাড়ীবিলাক আগৰ নিচিনা হৈ যাব insurance will take care of our bills even if we have to charge 30 or 40,000 for repairs আমি যদি 30-40,000 টকাও আমি লো তেতিয়া কোনো কথা নাই ইন্স্যুরেন্স আছে নহয় ইন্স্যুরেন্সে ইয়াৰ ব্যৱস্থা লব একো চিন্তা কৰিব নালাগে so why worry কিন্তু আপুনি কিয় চিন্তা কৰিছে so there is a fourth paragraph so here in this particular paragraph you also try to study by your own you also try to listen the analysis okay try to understand very simple lessons and if you have any confusions regarding the lines you can make the questions now see one more thing that English and the Assamese analysis as far as I provide both the analysis English and the Assamese is very simple and if any student feel that he is or she is unable to understand the English analysis of that particular line okay of the particular line of the particular word we can make the questions okay anyhow see you the next time